Mbondo ya Nzambi, beto ke telama na kubanda culte ya suka yayi. Telama kisika nge kele, samu na kubanda culte ya suka yayi. Louez l'Éternel, invoquez son nom, faites connaître parmi les peuples ses hauts faits, chantez, chantez en son honneur, parlez de toutes ses merveilles. La grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu et la paix que nous apporte le Saint-Esprit soient votre partage ce matin. Amen. Amen. Kaka na mutela ya kuyimbila kintwadi na groupe d'animation, cantique Kintwadi numéro 525. Buna twena yimbila, twayimbila kintwasani tina Yehova. Yandi kwandi kaka tuna sambila, kadi mpulusu yena ese. Tumba bo, tumba bo, kintwadi tisa lumbu yayo, nguya, nguya, ndi wena wakala una kwisa, ake Nzambi Mfumu wa bantu babo. Katuzolanga ye katuvulusa mu masumu meto manata. Ye wa longo, ye wa longo wenina yandi kwa wa tulendo twato. Tumba bo, tumba bo, tumba bo. Kintwadi tisa lumbu yayo, nguya, nguya, ndi wena wakala una kwisa, ake Nzambi Mfumu wa bantu babo. Yandi una ye kwa kitisa kise, watokolo ntangu ya ingi. Kadi ntangu ye matuti ye mingi, ye matondo mingi kaka te. Tumba bo, tumba bo, kintwadi tisa lumbu yayo, nguya, nguya, ndi wena wakala una kwisa, ake Nzambi Mfumu wa bantu babo. Tumba bo, tumba bo, kintwadi tisa lumbu yayo, nguya, nguya, ndi wena wakala una kwisa, ake Nzambi Mfumu wa bantu babo. Matondo mingi, beto ke vwanda na beto ke sambila. Nzambi ya moyo, Nzambi ya kedika, Nzambi ya mbote, Nzambi na me zola beto na luzolo ya makedika. Zola ya nge me tala diaka na beto na suka yayi na yina nge me renouveler souffle de vie kati na mosi mosi na beto. Nge me pesa beto ngolo ya kutelama, ya kudiata. E ni na lemvo ya nge Mfumu beto me yonzama na kuwa mambu ya nge na suka yayi. Wapi mutindu beto ke tonda nge ve? Wapi mutindu beto ke zitisa nge ve? Wapi mutindu Nzambi beto ke yimbila nge ve? Samu ti nge me bonga na nkembo na nzitusu. Nge me bonga kutambula reconnaissance ya beto. Bika nge zituswa. Kilokola me lunga, ntangu me lunga, yina beto me yonzama kati na bainzo, kati na bisalu, na ba camion ya banzila, bisika mutindu na mutindu bonso ke na landa nge, bika o Nzambi nge vova, bika nge zonza, bika nge duma, bika nge yala, na bika ndinga ya nge ya wakana na bayina nyonso, Mfumu ya moyo, ke na baka biloko ya nkinzi. Bika nge twadisa, mbatukulu na ti nsukunu, beto me lomba kaka présence ya nge kati na beto. Yave lemvokila beto mpe, beto ke bantu ya masumu, bantu na ntangu nyonso ke na kutatuka na luzolo ya nge. Mais na suka ya lemvo, menga ya Yesu bika yitalala na zu ya beto nyonso, na beto bayina kele awa, na bayina kele basi ya nzenza, côté nyonso bayina ke na kulanda nge na suka ya lemvokila beto, na sukula beto na menga ya Yesu, na nkumbu ya nge Tata, Mwana mpe Mpeve ya Longo, beto me sambila mutindu yina. Amen. Amen. Bankundi na Yesu Kristo, yayi ntangu ya kuyambasana, mambu ya Nzambi me zonza na beto. Réjouissez-vous toujours dans le Seigneur, je le répète, réjouissez-vous, Philippiens chapitre 4, verset 4. Beno yangalala ntangu nyonso kati na Mfumu, me vutukila diaka, beno yangalala. Bosepela ntangu nyonso kati na Nkolo Yesu, nazongi lisusu, bosepela. Ni na mambu yeto na kuzonzila ngizulu ya mbote na dibundu nyonso ke na landa beto. Dibundu ke na landa beto awa na Congo, na babwala ya Congo, na bainsi nyonso ke na landa beto awa na Congo. Beno tambula mbote ya kingenga na nkumbu ya Yesu Kristo. Bayina ke na baboloko, beto me zimbana beno ve, Yesu me zola beno. Bayina ke na kati ya ba hôpitaux, kati na bisika mutindu na mutindu ya komisa bimbevo, Yesu me zola beno. Mbote ya kingenga na bayina ke na landa beto na insi ya nzenza, na Amérique, na Asie, na Océanie, na Europe. Côté nyonso beno kele ke na landa beto, beto me pesa beno mbote na nkumbu ya Yesu Mfumu ya beto. Mbote na groupe d'animation, dibundu ya Nzambi, mbote ya beno e. Mbote. Bamama ya groupe d'animation, mbote ya beno e. Mbote. Mbote na beto nyonso, bisika nyonso beto vwanda, Nzambi kutambula beto. Ni kuna, telama kisika nge kele, pesa mbote na mpangi ya nge na nzila ya nzimbu na groupe d'animation ke na pesa beto. Bampasi ya mokili ezanga te. Tika tokangama na ye. Bampasi ya mokili ezanga te. Tika tokangama na ye. Bila, bila, bila Yesu. Bila, bila, bila Yesu. Ngai mpe nakobila na ye. Akiese. Akiese. Amayangi. Amayangi. Bundu sikama. Yama, tatamana, nunga. Sala. Sambila. Sambila. Sala. Vwanda kisika nge kele na ntangu ya beto ke landa bibuku ya mambu ya Nzambi ya ngonda pe ya mvula. Mambu ya Nzambi ya ngonda yayi ya kele na Luka, kikapu ya 4, kibuku ya 8. Yesu wavutula, wavova kwa yandi: Diasonama, Mfumu Nzambi aku fweti sambila, yandi kaka fweti sadila. Na luputu, Luc 4:8. Jésus lui répondit : Il est écrit, tu adoreras le Seigneur ton Dieu et tu le serviras lui seul. Na lingala, Luka, mokapo ya 4, eteni ya 8. Yesu azongiselaki ye ete: Esili kokomama ete okokumamela Nkolo Nzambe na yo, mpe okosalela bobele ye. Amen. Amen. Beto se finama na nguli ya mambu ya Nzambi, beto ke lomba na mama mosi ke sambila, Nzambi kubika bantima beto na nguli ya mambu ya yandi. Na beto ve, na beto ve, nkembo na nzutu na masika ya kuvutuka na nge, Mvangi ya bima nyonso. Beto zola kutonda diaka nge na kilokola ya nlemvo ya nge me kupesa na kati-kati ya beto. Kilokola ya kuwa mambu ya nge ya Nzambi, yina nge me kukubikila beto à travers kiselo ya nge Yesu Kristo. Beto ba ya nge me kuvanda imeni, na kudimba yina kele luzolo ya nge. Bika kitatu na kilokola ya Yesu Kristo nge kudisposer bantima ya beto na kudimba yina nge zola kuzonza na beto na nkokila yayi. Kiselelo yina nge me kutelemisa na kusamuna mambu ya nge. O Yesu Kristo, sadila ya na kitezo yina nge me kuzodila, samu beto nyonso tuna nsatu ya kuvuka. Matondo Tata Nzambi na nge na kuwila beto. Nkembo na nzitusu na maseka ya kuvutuka na nge. Amen. Amen. Beto ke telama, kibuku ya nkunga ke kotisa beto na ngwilu ya mambu ya Nzambi. Wenda kamba, wenda kamba, kani kulutika kwa. Wenda kamba, wenda kamba, Yesu na kutuka. Oh, wenda kamba. Wenda kamba, wenda kamba, kani kulutika kwa. Wenda kamba, wenda kamba, Yesu na kutuka. Wenda kamba, wenda kamba, kani kulutika kwa. Wenda kamba, wenda kamba, Yesu na kutuka. Matondo mingi, beto ke vwanda na kubaka ba Biblia beto, baka kibiblia ya nge, samu na kutanga mambu ya Nzambi yina me pesa beto na suka ya, na guide biblique ya kele na 1 Chroniques, chapitre 16. Beto ke tanga les versets 28 et 29. 1 Chroniques, chapitre 16. Beto ke tanga les versets 28 et 29. Ba me zonza beto na kituba ti ya kele wa ntete wa lusansu, wa ntete wa lusansu, kikapu ya 16, beto ke tanga bibuku ya 28 tii 29. Tokotanga maloba na Nzambe na mokanda ya liboso ya balobi na biso bakobongaka Tanto, mokanda ya liboso ya Tanto, mokapo ya 16, tokotanga eteni ya 28 kino 29. Tika totanga maloba na Nzambe na nkombo na Yesu Masiya, Mokonzi na biso. Familles des peuples, rendez à l'Éternel, rendez à l'Éternel gloire et honneur. Rendez à l'Éternel gloire pour son nom. Apportez des offrandes et venez en sa présence. Prosternez-vous devant l'Éternel avec de saints ornements. Amen. Amen. Bampangi na Yesu Kristo, balingami na Nkolo, beto ke na tatamana kulanda ngudi ya diambu ina ba me pesa beto lumingu ya nyonso, ba me zonza na lumputu, adorer Dieu en esprit et en vérité. Na kituba, ba me zonza mutindu yayi, kusambila Nzambi na mpeve mpe na kedika, na Lingala, kosalela Nzambe na molimo mpe na solo. Ina ni ngudi ya diambu beto ke na kulanda lumingu yayi nyonso, beto me banda tuka lundi. Batata na bamama, diambu ya kuzitisa Nzambi na makedika, ya kele mpe na mpeve, ya kele diambu ya nene. Samu ti beto na kutala ntangu ya beto ya tuka ntangu ya ntama kwani, ya vandaki na bantu ina ke kwiza na présence ya Nzambi. Mais ba na kukwiza na Nzambi na ntima ya bawu nyonso ya siki. Beto ke tala bantu ina ntangu nyonso ke na inzo ya Nzambi. Mais ba na kuvanda na bantima ya bawu nyonso, na makedika nyonso na kati na présence ya Tata Nzambi ya siki. Tuka ntama déjà, Yesu yandi mosi ke na kuzonza na ba Pharisiens, to na Israël, ti peuple ya ba Juifs, ba kele peuple yina ke na honorer munu kaka na bikoba. Il reprend diambu yina Nzambi zonzaka na Esaïe, na kuqualifier peuple d'Israël. Ya ke bantu ke na kuhonorer munu kaka na bikoba, bantima ba na kufwana munu na siki. Ya ke na kulakisa ti peuple d'Israël ana kuadorer Nzambi na mpeve mpe na kedika siki. Mambu beto me tanga, ba ke na kulakisa beto, batata na bamama, wapi mutindu yina Davidi, na manima kunwana mvita na ba Philistins, yandi me patula Arche de l'Alliance, samu ti mvita vandaka kati na ba Philistins na Israël, et Davidi me kwenda nwana, me remporter victoire sur les Philistins, et me patula Arche de l'Alliance. Et yina yandi me patula Arche de l'Alliance, yandi me se vutuka na yandi na Israël, samu na kuorganiser diaka service divin, c'est-à-dire que na kuyidika diaka mutindu ya kusambila Tata Nzambi. Et ni na nzila yina ba me kotisa, me vutula Arche de l'Alliance, yina me kureprendre Arche de l'Alliance, ni kuna Davidi ke na kuyimbila Tata Nzambi. Mutindu beto zaba Davidi na muntu vanda zola kuyimbila Tata Nzambi. Ba circonstances ya luzingu ya yandi vandaka ya kuyimbila Nzambi, kureconnaître bunene ya Nzambi, na nzila ya banzimbu, na nzila ya ba psaumes. Alors Davidi me kota na kuyimbila Nzambi, samu na kureconnaître bunene ya Nzambi, na kureconnaître ti Nzambi ni yandi me pesa yandi victoire, et Nzambi muntu me bonga na kutambula nkembo na nzitusu. Livre ya ba Chroniques, batata, bamama, yina beto ke na kutala ya mbote mbote, ya ke na kureprendre ba événements yina ba me zonzela beto déjà na livre ya Samuel mpe na livre ya ba Rois. Chronique ke na kucouvrir période yina David, en tant que roi, me kureprendre Jérusalem, et période mpe yina ke na kulanda destruction ya Jérusalem, ba Babyloniens, ti déportation ya bawu na Babylone. Et selon yina Nzambi zonzaka, 70 ans zola luta bawu Israël na kinanga. Et ni donc na manima 70 ans yina livre ba Chroniques me sonika ya, samu na kusikimisa Israël, na kurappeler bawu bantilu nyonso Tata Nzambi salaka bawu, na yina me tadila nation ya bawu, na yina me tadila le culte, na yina me tadila nyonso yina kele kinkulu ya bawu. Et c'est ya ke samu na kupesa bawu espoir, ti même si me katuka na kinanga, mais Nzambi na kuzimbana bawu aseki. Et ni kuna ke tala ti ba Israélites yina me vutuka, ba kele kasi na désespoir parce que histoire ya bawu, ya ke na avenir ya bawu ke na kutala na sombre par rapport ya passé ya bawu yina vandiki David na Salomon. Mais quoi qu'il en soit, ba parole yina ba ke na kusikimisa bawu me sonama na Chronique. Alors na texte mpe ntangu beto zonzila, ya kele adoration, ya kele mpe louange, yina Davidi kintwadi na bana Israël na manima ya ndungunu ya bawu na za ba Philistins, ke na kupesa na Tata Nzambi. Bamambu zole kwandi ya nkinzi, batata na bamama, na mambu beto me tanga. Mambu ya ntete ya nkinzi, Davidi yina ke na kuyimbila Nzambi, na pesa yandi ndungunu, ke na kulomba na makanda nyonso na kuzitisa Tata Nzambi. Yandi ke na lomba na makanda nyonso na kupesa nkembo na nzitusu na Tata Nzambi. Yandi ti, rendez à l'Éternel gloire et honneur. Donc, nzitusu nyonso, masika nyonso, fwana kupesama kaka na Tata Nzambi. Mambu ya zole, Davidi ke na kulomba toujours na makanda ya Israeli, na kutatamana kupesa nkembo na Nzambi samu na nkumbu ya yandi. Ti kupesa nkembo na Nzambi samu na nkumbu ya yandi. Mais yandi ke na lomba na bawu mpe beno nata minkayulu, beno kwiza na présence ya Nzambi, beno fukumina yandi, na beno nata ba ornements ya sacré, yina ke lakisa nkembo ya Nzambi. Bakuluntu na Yesu Kristo, Davidi ke na kulomba simplement na Israël, na bana Israël, na kuzaba kuzitisa Tata Nzambi. Kuzitisa yandi na nzila ya bankunga, na kureconnaître bunene ya yandi, kuzitisa yandi mpe na nzila ya minkayulu, samu ti minkayulu mpe ke mutindu ya kuzitisa Tata Nzambi, mais kuzitisa Nzambi mpe na kunata ba ornements sacrés, beto na tala na temple ya beto, beto ke talisa ba temple ya beto, beto ke orner, beto ke sala ba ornements, bantu mpe me longa za ba pavoisement, beto ke pavoiser temple, ornement, ya nyonso na aussi c'est une façon d'adorer le Seigneur. Donc, adoration, batata, bamama, ya ke kaka na kuyimbila ve, mutu ti confondre ya. Adoration ke kaka kuyimbila ve, mais adoration ke aussi attitude ya beto na présence ya Tata Nzambi. Comportement ya beto, c'est Tata Nzambi ke aussi adoration. Minkayulu ya beto, mutu ti ke pesa minkayulu ya Tata Nzambi ke aussi adoration. Voilà pourquoi ke hasard ve na ba culte protestant, na liturgie, il y a une partie réservée, consacrée aux offrandes, parce que ça fait partie de l'adoration. Kupesa minkalu na Nzambi, ya ke mpe mutindu ya kuzitisa Tata Nzambi. Kupesa bamvwilu ya beto na Nzambi, ya ke mutindu ya kuzitisa Tata Nzambi. Nata babima ya mbote na temple, culture ya beto ke ve na yawu. Mais ya ke diambu mpe ya mbote. Kukwiza na temple, muntu ke sumba babima, ke orner temple, ke bongisa inzo ya Nzambi, de telle sorte vanda kitoko, ya ke aussi mutindu ya kuadorer Tata Nzambi. Donc, adoration, batata, bamama, ya ke ba façon mingi. Mais yina me lutila nkinzi na diambu ya adoration, ni kusala na ntima nyonso. Voilà pourquoi, na texte ya dimanche, Yesu ti, nous devons adorer le Père en esprit et en vérité. Donc, adoration, ya fwana kuvanda être ya beto nyonso, muntu ya beto nyonso, c'est-à-dire que yina beto kele, fwana kuvanda sujet ya adoration samu na Tata Nzambi. Donc, nge vwanda ti muntu ke na mbongo, nge vwanda muntu ya Mputu, nge vwanda muntu ya nene, nge vwanda muntu ya fioti, nge vwanda ndombe, mundele, quel que soit statut ya nge, quel que soit rang social, quel que soit yina nge kele, beto nyonso fwana kuadorer Tata Nzambi. Parce que muntu ke na attitude, ke na ba disposition yina me fwanakana samu na kuadorer Nzambi. Mais ya kuzaba, ya nkinzi, beto fwana kuréunir ba conditions, fwana attitude ya mbote, ntima ya beto fwana kuvwanda ya mbote, samu ti adoration ya beto Tata Nzambi kusala inki? Kutambula yawu. Ni kwa beto ke tala ti minkalu beto na kwiza pesa, beto fwana kupesa na ntima nyonso. Ni nzimbu ya Nzambi ke na zonza ti beto pesa minkalu, beto pesa aussi bantima ya beto. Parce que kupesa minkalu ke adoration aussi, beto fwana kusala na ntima ya beto nyonso. Beto ke tala ti bantu ya nkaka, na kupesa minkalu, il faut ba forcer. Ou alors, yina nge pesa, il faut yandi zonza. Adoration ya mutindu yina Nzambi kuyangala aseki. Yina beto ke na kusala, ya fwana kuvanda na ntima ya beto nyonso. Ni kuna David ti, makanda, beno zitisa Tata Nzambi. Samu na inki? Mais samu ti yandi kele mfumu ya bazimfumu. Yandi ti beno kwiza na présence ya Tata Nzambi, na kubakula ti nkumbu ya yandi me lutisa bankumbu nyonso. Yandi diaka ti beno nata minkayulu na inzo ya Nzambi, na présence ya Nzambi. Et beno fukamina yandi. Donc, adoration mpe, ya ke expression ya ke adoration, ni kuzaba mpe kufukamina Tata Nzambi. Donc, na temple, ntangu tozonza ti beto ke fukama beto nyonso, c'est aussi une attitude yina ke lakisa ti beto ke na adorer Tata Nzambi. Ya ke na babantu na temple, ya ke na kulomba beno fukama, bala fukama siki. Parce que bilele ya ke kuvwata ke cher, il se croit supérieur aux autres, ya ke na bilele ya cher, yandi ke mvwama, yandi na fukamina Nzambi ve ve. Se prosterner devant le Seigneur, c'est aussi une forme d'adoration. Alors, batata na bamama, bankuna Yesu Kristo, beto fwana kuzaba ti diambu ya adoration, ya kuadorer Tata Nzambi, ya kuzitisa Tata Nzambi, ya ke diambu ya nkinzi. Et na culte, ya ke diambu ya nkinzi. Ya vanda na culte, ya vanda na inzo, ya vanda na bisalu. Mutindu mpe ya kutraiter nzutu ya beto, mutindu ke natila mpe kizingu ya beto, ya ke mutindu ya kuadorer Tata Nzambi. Ni kuna David ti, beno nyonso, beno zitisa Tata Nzambi. Alors, motif yina David ke na kulomba bazitisa Tata Nzambi awa, ya ke parce que ba me kutambula victoire, ba me kuremporter victoire na zulu ya mintoto ya bawu, ba me vutula arche ya Nzambi na kati na Jérusalem. Mais nge aussi nge ke na ba raison mingi ya kuadorer Tata Nzambi. Peut-être parce que me nata nge na Mputu. Le fait que me kuma na Mputu, tata eto, bampangi nge ikwa me nwana kuna Mputu, ba kuma kuna. Ba ke na kuessuyer ba rejet na ba rejet. Ti bubu ya ba kaka me bika même parce que ba me bakula que nzila ya kuvanda mwasi ya seki. Mais nge, nge me kwenda na Mputu. Parfois kaka mbala mosi me kuzwa visa, nge me se retrouver na Mputu. Ya ke motif ya kuadorer Tata Nzambi. Ba ya nkaka mpe, ni na makwela kwa nge me kota Mputu. Nge buta nge zaba un jour ke kuma na Mputu. Mais Nzambi pesa muntu kwiza kwela nge, me nata nge na Mputu, nge me kuma muntu ya Mputu. Ya kele sujet ya kuadorer Tata Nzambi. Ba sujet kele mingi, ya vanda beno ba ke na Mputu, ya vanda beto ke na Congo, ba sujet kele mingi yina ke nata na kuadorer Tata Nzambi. Si David ke na kuexhorter peuple d'Israël na kuadorer Nzambi samu na victoire yandi me pesa bawu, nge aussi kana nge tala mbote mbote na luzingu ya nge, na inzo ya nge, na makwela ya nge, na kisalu ya nge, ya ke forcément na diambu na luzingu ya nge yina ke nata nge mpe na kuadorer Tata Nzambi. Ni diambu ya nkinzi kusala yawu na makedika, en esprit et en vérité. Oui. Que veut dire adorer le Seigneur en esprit ? C'est l'adorer par Jésus-Christ. Parce que Yesu, ni yina me kwiza révéler beto Nzambi yina kele esprit. Donc, adorer Dieu en esprit, c'est l'adorer par Jésus-Christ. Et adorer Dieu en vérité, c'est adorer Dieu de tout son cœur. Parce que ba adoration kaka, ya ke kaka apparence. Ya ke tala muntu ke kwiza, yandi ke na yimbila, mais ntima ya yandi na kuvanda na kintwadi na Nzambi asiki. Voilà pourquoi cette semaine, on nous apprend, on nous invite à adorer Dieu en esprit, c'est-à-dire par Jésus-Christ, et en vérité, c'est-à-dire de tout cœur. Bika Nzambi sadisa nge, Nzambi sadisa munu, beto fwana ba adorateurs yina Nzambi ke na kuvingila, ke na sosa na ntangu ya, ba yina ke adorer yandi. yandi, na nzila Yesu Kristo, donc en esprit, mpe na makedika, en vérité. Que Dieu bénisse sa parole et qu'il nous aide à être de vrais adorateurs selon sa volonté. Amen. Amen. Matondo mingi, sujet ke sambila na suka ya kulomba na Nzambi, yandi salisa beto ba adorateurs ya makedika, yina ke pesa yandi nkembo na nzitusu, na mpeve, mpe na kedika. Sujet ni yina ke sambila. Bika beto sambila. Nzambi ya mbote yina me zola beto, o nge ke na kulonga beto na ba thèmes ya mutindu na mutindu, samu nge zola beto vanda ba serviteurs complets, accomplis, bayina ke sadila nge na ba axes nyonso ya luzingu. Na semaine yayi, Tata, diambu yina nge ke na kulakisa beto ni kuvanda ba adorateurs yina nge Nzambi ke na zola, bayina ke adorer nge en esprit et en vérité. En esprit, c'est-à-dire par Jésus, et en vérité de tout cœur. Beto mingi, Nzambi, ke na kwiza na présence ya nge, bantima beto kele ve kintwadi na nge, beto ke na nata minkayulu na nge, mais bantima kele na nge ve, bamambu me ta kusala kisalu ya nge, mais beto kele ve na nge. Alors beto zola ti semaine ya, nge aider beto na kukipesa mvimba na nge, que beto vwanda ba adorateurs yina nge Nzambi ke yangalala, kaka na bangimbudulu ve, mais na nyonso beto ke sala, na nzonzolo ya beto, na ndiatulu ya beto, na nkadulu ya beto, na mayindu ya beto, na mavangu ya beto, na bayinzo, na makanda, na bisalu, que kizingu ya beto ya vanda une expression d'adoration samu na nge Nzambi. E ni kuna nge ke yangalala na beto, Mfumu. Matondo. Sadisa munu, sadisa mpangi ya munu, sadisa beto nyonso. Samu ti beto nyonso ke na ba sujet yina, kala beto tena luzingu beto yina ke nata beto adorer nge en esprit et en vérité. Bakusa beto ya, na sadisa beto, samu ti nge zwila beto ndandu, e ntangu nyonso nge vwanda yina ke yamba Adoration ya beto ya vanda na nzila minkayulu, ya vanda na nzila lusambulu, ya vanda na nzila ngimbidulu, ya vanda na nzila kizingu ya beto, yina beto me pesaka mutindu sacrifice de bonne odeur na nge Nzambi. Na nkumbu ya Yesu, beto me lomba yawu, misadisi ya beto. Amen. Amen. Alors, beto me se kusukisa culte ya suka ya, telama kote nge kele, na beto ke kukanga. Mambu ya Nzambi ke na zonza na beto ti, l'heure vient et elle est déjà venue où nous adorerons l'Éternel en esprit et en vérité. Ce sont là les vrais adorateurs que l'Éternel recherche. Donc, vanda adorateur, yina ke adorer en esprit et en vérité. Amen. Amen. Nzambi Mfumu wa nza yayi yo, ngeyi mabanza mamosono, muntu kalendi kuyoka ko. Nge Mfumu eto. Nge Nzambi eto. Ufweni kutambula nkembo, ye nzitusu, ye lulendo, kadi ngeye wasema bia bionsono, mu diambu dia luzolo lwaku, biakala, ye biasemwa. Lemvo ya Mfumu eto Yesu Kristo, zola ya Nzambi Tata, mpe kiyenge ya Mpeve ya Longo, ya nata beto na kuzisa Nzambi, na mayindu, na nzonzolo, na mavanga, mpe na nkado eto ya ntangu nyonso. Beno kwela kiyenge ya Mfumu, bisielo ya Nzambi. Amen. Amen.